Mihevitra antsika jiaby zao fa meloko ny boka malagasy ary mankala i président tsy diso marigny zegny fa après 2 ou 3 semaines de koragna anakazy ho ravoravo iro jiaby ary ankala atsika le nivolambolagna tamin'ny réseau tato koa. De amizay fotoagna anao hitany misy vidéo ty, amizay anao hitady vidéo ty safi marigny koragna anabokany. Hitapana jiro beka atsika meloko handeha grève handeha androboka tanànatsika beka misy egna fohy ary namezana aloha farany zay mafy iro mpitondra fanjakana ambony force militaire ito handeha hiady amitsika farany zay vitandreo beka atsika maro maty maro maratra maro arobaka ary nataondreo raha zegny nataotsika koa ny asatsika nataotsika raha tena nataotsika ny grève vitatsika grève après tsy haiko fanjava raiky fanjava roy na 3 mois anao mahita fa izy milatsika amin'ny tanànatsika tsaraikaraiky agny de ny raha andeha ataony andeha agnadio rano tompoko zegny ny raha tiana andeha atao plan efa napetrapetra ny raha jiaby beka ampisy grève io fanirignanano mahita atsika migrève beka zavany solution mba anototofany ny tsy fahavitana raha hatrizay une fois raha kitiny atsika efa latsaka agnatin'ny problème de maizany solution direct mibigna fo tsika andeha katy tsy tiako atsika mifitika marakaraha zegny aloha ambarako amitsika korana ty aparitao amin'ny mamanao zandrinao olobenao lay tsy tokony fa vita mi-connect aboa iro korana ty beka ireo tsy voafitika amin'ny varogona raiky ndraiky vola 1,5 million ny raha andalo mo afaka fanjava vitsivitsy atsika jiaby miaraka mahita izy ho avy eto izy koa fa tegna resy atsika resy safi namezagna force maro be iro olo andeha hiady atsika io izy koa fa resy mitaraigna atsika ho avy izy andeha maolana ho avy fomba magnetriketriky itsinain'olonano maro izy andeha hitondra motera maventy andeha agnadoso délestage mino zany aro misy transfo maro maventy ala baka siny valeur 500 millions 700 millions andeha Madagascar eky amezagna ro angovony motera aby io mavatsy tanànatsika jiaby ty jirosika izy koa faty donc 3 secondes na 2 tiers somaty misy raha miova ela agnatiny fa direct mibranche jirintsika mandeha 24 sur 24 izy mandeha 2 jours après 3 jours 3e jour maty io ho foagnany zo beka andeha agnapapona fotsika izy koa nivoagna mora zegny atsika mety sofaly aminany safi tsy nijaly nefa olagna niva tsy de problème tsika zo fa nataony problème tsika forcé kendriky izy amizay vahanto de hitatsika fa nagnano raha izy ho aveto izy amizao fotoagna iny manradily na raha tsika tsy navita ny asa andeha ivangigna tsika tsy navita ny asa iny andeha mezagna vola andeha mezagna vary ambona andeha mezagna menaka kasite tsy haiko firy tavoangy isan'olombelogno beka atsika matsapa manintsinintsy niva problème ho atsika amizegny iro vaky magasin very moto very panneau solaire very frigidaire very tsy haiko tomobile jiaby igny andeha ivangigna agnotonegna otrino valeur rana ro very andeha ifegna amindreo iro managna avagna maty andeha ivangigna ho avy aminareo agny iro ho avy aminareo agny solontegna hitondra vola be andeha agnadio fonareo andeha atao fidranomaso beka anareo mijoro vavolombelogno fa mankaty zay fo izy ty tsy baka aminany problème beka anareo agnano karaha zegny fa baka aminany izy io mino zany areo fa baka aminany izy io atsika vahoaka nandroboka tanànatsika mizava anareo fa après quelques mois adio tanàna nirobatitsika ty andeha amboariny tanàna nirobatitsika ty araha jiaby amizegny ho hitanao ho lasa couleur orange ho hitatsika io raha zegny somonjara ambinany tsy asitiky tsy maintsy boka tsy maintsy mbola ho hita fo mety mifamatra zany ao ava fa lera raha ty tanteraka anao magnotany za mitady zany koa aia mataratasy nivakinao tamin'ny fotoagna io anao mihevitra fa nisoratagna raha efa plan nisoratagna izy nivakiko taminao ty anao mihevitra raha karaha zegny anao mety tsy mino fa zany ty mikapokapo mantoravolonao tsy kiniko fa tsy tiako anao zay nanagna avagna maty andeha agnitinany karibo an-tragno izy miaraka vola be nazy fô anao tsy tiako vidina amizay raha nalatsaka ny avanao tsy tiako vidina vola be zegny tsy tiako atsika vahoaka tanàna raiky nagnano grève nidododo nazo tanàna tsy tiako izy koa tsika zo andeha mezana olo plus de 40 zegny andeha adio fô tsika nasagna baraka nazo tsika tamin'iny tsy tiako atsika zay tsy niasa tagnatin'ny firy fanjava tsy niasa tagnatin'ny firy mois noho fivakin'ny magasin tsika fivirazan'ny matériel asantsika amezana atsika nefa matériel tsika fô ravoravo aminany ava efa tsy sambanazy atsika raha efa tsy nany nagnanaovana atsika karaha io aoka atsika mba ho tototy
Hetsiky nataontsika ty efa nisy namoy niavatsika aloha mba tovisitsika jusqu'en farany. Koa tsy taratsika tanjotsika tsy elatsika fa tsika igejegna jusqu'à ombigna. Vita fery raiky ty hafa koa nara mandalo. Mety tsy mizah anao. Fa amin'ny fotoagna mahatanteraka raha koragniko aminao zay. Tadiavinao vidéo ty. Zahavanao zovy nagnano izy. De message tiako aparitika amintsika jiaby aby. Mbola miandrandra fandrosoan'i Madagasikara za. Andra reky any. Raha ohatra ka hiova ny mpitondrantsika. Mbola miandrandra fandrosoan'i Madagasikara za raha ohatra ka hiova ny volabolongany be ampiasaitsika io. Zay magnamafy fanotranantsika ndraiky fambaniny sanda mbola tsika. Manao tanora, atsika tanora. Atsika angovon'i Madagasikara. Atsika na manana angovo, force, mbola afaka mihetsika. Manolotra rô ndraiky fahefagnandro. Rô betsika aby ty hoe fa navitan'andro. Madagasikara ty to tsy nitsika. Nisy olo hafa nagnano tolo. Noho ny fitiavan'olobe talohantsika hitandrazana antsika ty niady rô namoy aigna toko maro naniky nandatsika raha nandatsika fofokaigny beka mba azahoagna izy ty. Na ino atsika efa nahazo atsika samby atsika ato ndraiky ny magneky fa mifezaka fa izy manana fahefagna nagnano ny tena atao de za tsisy raha vita fa za magneky atao karaha zay. Mpianatry ny université miandangatsika firenena fahaizanao mandray anjarany ihany no antoko no avinao raha ohatra ka mahita tandanjanao amin'ny fianarana zay ataonao. Ka za miraviravy tagnana amin'ny ady zay efa natao. Ary za magneky olongolegna amin'ny alalan'ny vola ndraiky fidranomaso ny aomby sy ny tara. Marigny atsika tanora ty ambiance. Tondrasan'ny artiste jiaby nagnano propagande nanigny atsika eto. Hafa misy lelaka magnatony zay. Fadigna atsika mahavatsika fanahy. Mba lagny karakara zegny atsika. Hiavitra anakafarany. Amitsika dia aza maniky mivadiky saigny atsika. Aza maniky tambitambezina zay fonaka. Zay ho zegny Madagasikara. Tiako atsika jiaby. Foniny malagasy.